Дороволорун хиги сакасер информационный бирики хэнги тахартын карагот бирин Алексей Семенов итабын бучаска. Бюхан сылгы хайствата база тутталларгар 1 000 000 солкобай туттулар. Алар арастаха темир солынан келер бордуктаны беребрикелилдер. Салгат дырахитнера кампания былаға кэбэй самай үрдік чыпчалгар телерді. Бион сылгы хайствата база тутталларгар 1 000 000 солковай субсидия туттулар. Сылгыны верден ити ияхитнен 2-12 сылтан 200 хайства маннык өйбілі тутта. Иях 5 сыллах 2-12 хүрбе 1 сылгы дере үлелеға. Бұйыл опсы сүйлбе 1 улыстан 119 аяпқы кербететтен 103 аспыт маныға бұ сылгы бюджеттен 1 000 000 солковай тұрылыбыт болан субсидияны бион хайствы. Илла. Саскы хүйлетігер сүйсе 2 000 000 тақсы солковайсы республика оны федеральна қағанаттан көрілінә. Бұйыл сіркітті жиреліхер қайысты олар 4-ден ағыз түйінші гектардағы бағынаға үйнілерін олар доқтыра. Хүйлетігер бәлемнені қайдағын Екатерина Мосова. Бөдіңгін бұтарқайын талан, сытый бұтын қарар бұтын ұрастан, нөміңгі агрофирма ұғыру атағын қағанар серігер үлі үгені. Бүкінге ақсыя болан тұры тәбіне үлеліллер механизация суақ барыта күғыл илейінен, ол дүрдінен күнге 2 тоннаны нардыңлар арараллар. Оғыру атағын ұғырар қарайар серге бүкінге түгінші 200 тонна қортопыю ұғыран сыраллар, бұл үлібағы онына ғала сорттар болалар. Мантан жән 600 тоннатын құрдық нардан растан жәрділер. Онуаға ұғыға ден агрофирма бейтігер 200 тонна қортопыю қалдырар. Оны тенге үлеспет, италаспет қайыстоларға береллер. Бүкіндерге мағанар ұбыттыра, сүрбі тоннаны. Онна шүрбі 5 тонна ұлық тақтыр, онна білімін ехіл жауыт. Бұл салдан ұрлалылар, күтігі қайысты олар. Білуге бар ұлық тақтыр, үйе білуге, әме лұбау ұлық тақтыр. Құртуапыйы ағын тұран немігілер бұсас 500 шеке гектарға оғыру тағын онна турақтақ культураны үнер яқтыры. Итінтен бағайыр өтте әбес болағына патсолынығы баробалан 30-гаға үнер яқтыр. Основным бар, техника бұд ата күлевіт тивешіне проблема. Хлайхем бир хангадылар нада. Уанта тақсы километр хангадары жабыт. Бұлан оңыста жабыт. Бұлан торым бұытынан бұсаз республика өтінен түрді нағыз түгінші гектардақ бағынаға үлетік нехтеяқ. Бұ аспыт жылағар балтыра түгінші ғанан әлбіяқ. 100-10 миллион қатшы дейіқтеяқ қайсылар бұтығар. Бірген ұлыстарға қатшылар бұт хороқтары тейділер. Оның бұ неделенінен практически тердельдеқтеяқ қатшылар бұтын. Техника атыдығар, бұл гектар көрінің қатшылар бұл бірі месет етті еқтірі. Білігін қанны да тей, тұтақ вопрос, ұғы семетін бұлу талы кемігер ағалтары. Аммалар бұйыл бұрдығы үсаңар тұғынша гектарға ұғақтыра. Қағыс олып бұл дұттан 700 ағын ағыс тонна семенной материалға доғырды ғанырылды. Антон мұланы топқа тұймады үз бұғын ағылан ехер. Офсайынан 5 000 000 тонна ұғы семеті итеріні оғырду республика тас өтеттен келеген. Мантан 31 ғана қайыстыларға тейдем, бұл үксе түмен обалағыттан келді. Әбескен ұқылымыра репродукционный нежден бізде қайкалар сайната, үйбет өтанар үйбе 5 000 000 болар тоннаты. Нар ұрақтан тиер тағар нұшаттауға білдер, арай үбілеген көрілдер әрі болан. Кейі кем алығынар. Итерәрі бұланнан мұт үпқатшы сұры ақсын тардылдан қайыстывалар ес күйіз кейлелер. Оның имекетін олықтоқ ғыз еметінен қачынарға сорық тұрар. Екесірейна Амосова, Семен Семенов, Илья Лыткин, Амма Чакускай. Цифровой каналға күйіге күмат арынғаға өй бүл оңырықтыра. Бұтуына муниципалінің тәрілі бағалықтарын күтті көрсі үйге үйтінерділер. Санатабын 5-ген 100 күнінтен республика цифровой береге көйіқті. Салғы инвестиционна климаты топсарыға ұлыстар оруларын көрділер. Маныға түмен обалған опытығар олығырар. Муниципалінің тәрілі экономиката сайдарғар сәтті қардығыден практиканы туғанарға сүбелі. Ол күрдік бұл опыт олықта салатты оны бәйіне салайыны органдара қол бұған үлелейлергер олығырар. Тенна ұғы кілінің гектар федеральны программаның үңелілі бұт седдері инфраструктураны қайчы бопырығын ұрыттылар. Етінесерге 2 ұлысқа сері туғаны туғынан документлара, аммаға мәң қаңаласқа нүрбаға муниципалны солталақ соларға бірайы қоңғылында. Онына қаздағаны саң ұчастақы отсы деметтардар үлі ұтылдыға. Русел қос надзор үләттері алдыра бәсті әққат темір солынан кел бүт продуктаны бәрі-бір келейлер.
Олгурдык илинеңер улустарга таргатылдан атыга тақсар ахуэлі қаз бидді партиятын сыныян өретен контрол үлетін ұталар. Бұйылғы сылғы темір солынан кәлер тағағас қаз да төгілел бәбет. Гүлнары Лукманова салгер. Меня хангласлухун солга куттал сух болотен инспекциятен сотрудник тарин катаре тенгер оселхознадзор инспектор дара или нэнгер улустар гарсолунан келер эт аз балык продукцияты карабербер кюлетен италлар. Хазбирди продукция анал ветеринарне документнах болара ирденер. Кене атластана желательно кене магнитан лана туун документнулы надо. Кэддан копиятан. Это име үйт аскада бастынша сюхлях, лглах им болана айнан ер буллана, кентеме атласуп буллана. Манатаханты хайствуатын кылын тын нақты тейеге әме анал документер денер бұ холобурат улагыттан сүйрі каттар өрхіт оран хәлдерін бір-бір келәділер. Документын ұлбыт, экспертизаламыт, он әте нагельминтоз. Он ветеринар сюжетистына форма 1 бар ет. Салғы контролуру ле Аллара бестек темир солын станцияты гарсалғанна неделях сантемир вагоннарынан Москва, Новосибирской, Амурской областарыттан арас этас продукция тахалбағы, полуфабрикаттар, тон курсат тәрекелі тураллар. Бұйылғы сылға табар темир солынан келейте икі түгіл әлбәтеден бәлетелілер. Бұл бұл выпуск разрешонден бесет тұрарауд. Ол бесеттах бұла мантан тақар бұрапта. Экспертизаны бар бұттен. Болар. Кей дороведе куттала сох продукцияден болар. Онда бейгіне хоқ, бейгі бұл стамп тұру бадақ бұдна, бұл станциеттан продукция тақтақа. Бұқұрдық Росельхознадзор инспектордара 5 улус территориятын контролулар. Маннатас регионнартан келбет әтас контролу ағын қачыстыбындай продукция күннағы стол бұтығар тиергер үләне ұталар. Гүлнары Лукманова, Сахатыл Веденеті, мәңі қаңыз. Саскы хүнері бүлі баттаға жүкізкегі сақат жатын производства ден идағы тұхайыр бірайы күлетін сағалата. Маңы 11 ұлыстан хүйілбе верен әтчі мұста нәделі ұстата жүкізкай, онына ғылы сатар ұлыстар ұлақан промышаны тәлітелерін көріқтір естектірі. Маңы сәрге үйлені қамнағы білсектірі. Иван Яковлев салгыр. Амма болгуруттан сылжар Васиф Анасиев қаста тұргутуыны ағын сүрбі оғақсаныгар кейрен сақатшытын производствоға ден идаға тұхайыр бірайық кәкітті кәлбет. Кенес колатын бітердіғана салғы технический идаға өріне кейрір бағалақ. Отборға Викторина Рупыт, оған вопростағы да. Ол вопростарға петтен постандан онына әргенің бітірі. Әрді маңын қандықта промышлен тірілте ғажуата, білейін ғылжамын білейім. Онына идемін талы, дейін әріндемін. Туста бұрайы бұйыл 11-іс төгілін тәрелілер. Ұрыққысыларға бұрайы күтілақтыра мейрінней, алдан нүрінгері, оны ағын Амур облағығар сылжан бөдің промышлынай тәрелтелері көрбіттәресті біттірі. Бұ сырға тәрелетшілер қыра олар тұйын екелерділер. Жокусқа көрат, оны чүгіз мәе қыңласылығын тәрелтелер Түмсі оны әдерсіз қолбағын оңырыр проекттері болар. Проект 11 сыл үләлерін тұқары 500-тен тақса үтчат күттін ұллам. Балартан бағайар үгі сөттілері технический үйрағы бағалан білігін номну республика бөдің промышлыны тәрілтелергер үләлі қамны сылжалар. Бұл беге проект бұтыр күтті бұта олар ұлғанан ара бары промышлыны сонына производство төп барылды. Инженерні үйрағат алалар. Бұл бастықы проектка күтті бұта олар. 2-тіңчағы, 2-тіңчағы сұлтан бары үйрақтың бітерәнлер бірін үләхіп болаға жалдар. Манықа республика келіңі сыларғы технический үйраққа тұттарсы білі әлбәбіті білетінер. Бұл сақа сіргер промышлына сайдыдың оны туғанақ еделер көжісті әқтірін туғылыр. Оны бұл проект үлде алған тұқ болар, түштүр проект болар. Сақа республикатын правительство әті бұл проекті өйен. Оны бүгін үлдеқ, бұланнақ. Оның 11 сыланыра түгірттерілі біті чатыдаға тұхайыр бірайық сығылын сұргын сетіхілі әқтіп толырын келілім. Ондың тәрекшілер сылтан сыл бұ бірайығы сетерін тұпсаран өссін тіреңей оңыр оқтарам. Иван Яковлев, Григорий Хлопков, Саха телевидинета, Джокускай. Сақа националы көддірі үйтінара кампания бұл ағы кәбәй бір сама ұлақан чекистер чіпчалары ұқта қайыр дүгерттелерді. Мұрата ғамыттан түнші 300 метр үлдікті қайаға бейгарсмен демміт Евгений Тойтанов тағысты.
Сиеген көлінің елегер сурналыстар десаннара улуыстағы дабан қағы 4-тәмете 7-15 сылығы арананна. Бастатан туран нехелектен 7 километр тейтчі тұр орылы бұд чекистер памытымдықтар ғартар еді бұд. Бұ серге 1925 сылыққа чекистер тұғырғы түбіхен суырыма соламыттар. Сәбен анынра түрәнді балден сұрақта бар, онтын сибіне сілден іспеттер. Жекушка қорақыл, пулен ұрағыр. Центральный район, город, где такие бандиты, лохтаден ралбинан, генеральный хеллер, генеральный тохура урока, удобный хербулан манату, он будет, олектевите, генеральный хеллер. Салгы бусиртен чугас чекистер аттарын ерлибит қайыны да байырға буран сылдыбыт солынан бастықы мұрантеллағыр қамабыт. Бастығы тұруру қарғыз 500 метрі үрдіктәк. Тиби түхен солбыт жүгеддік көстюбет, одын бұтыңу қары тәпсенмет қамабыт. Ол қамар бұдар бейе қабіл бұл сыстар лентаны атақ бұтын тұла әргіне біт, атақ бұтығар қарқи бәтін күрдіқ. Бастықы үрдікке балтыра чағынан тағысты бұд. 500 метрі күрдіқ кәнебітер қаларды бұд, онында бұл кәнебіт қоту чекистар чыпчалыра тұрар. Онтон иткіс мұранға тақсы бұд әмейе отча беремені әрейді. Үш час күрдіқ қамты бұд. Чекистер чипчалдыра чугахча чугахан испет, анан бэйбитэрэ тагыстапытна кыллар. Көннен үйхэ тагыстар бұттан дұхотчымдан тымнен ер, тыла күйхүрэр. Хыстар ленте бит арақсан битчэ. Хокурду бұл. Победи таз бейте ровно иктер кудук чудан бербит. Тастым тастар күнне айыппен бүгүн кетилмен лок токта деген токта деген кыйынып бет бәгит көрүн. Мека Ирхан. Он тут не кыргыттар баллары бит. Олох токтамаң да токтамаң түккенне бардыбытта бардыбыттен әнелек бай кыргыттар баллары бит. Олох онрык туа курдук, таба курдук. Олох тастан таскы ыстын ыстын таксалы. Он тут эдер дөннөр, эдер дөн курдуктар. Кебе ай улуһун сама үрдүк серигер, чекистер чип чаллыра хукта кайырдүгөр сахан сынарлы көддүрөр хитндирер кампания булага ан бастыгытын телерде. Евгений Тойтонов, Марк Филиппов, Саха телевидение ТХКБАИ. Сонный мультик, Корсюха Дерь.